Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika saa 7 saa sya vaa Kenya, na nĩ ĩvinda ĩseo nĩ kũete maũndũ ala mekĩkĩte vaa Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na nenda twambĩĩsye na maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala mbanga ya mwaki nĩkĩtĩkie kĩthekanĩ kya Katunga, Masakũ, mũthenyanĩ wa ĩyoo, na maovisa ma kũthĩnĩkĩa mĩtitũ na ene nthĩ matetheanĩsya kũvosya mwaki ũũ. Kumana na kĩĩ na wongeleku wa mbanga sya mwaki ithekanĩ kauntinĩ ya Masakũ, yu ovisaa mũnene wa maũndũ ma mũtitũ kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Mwandu Milka Mutua, nĩwaumie ũkany'o kwa ene nthĩ ala meũkwatya mwaki ithekanĩ ila ithengeanĩe na mũtitũ ũũ na ingĩ, kana nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao, vala myaki ĩno ĩkũwetekana ta ĩkwĩkĩwa kana ĩkũkwatw'a nĩ atandĩthya ma makaa. Na kũvĩvya o mavuti, na wakĩla forest, na wavĩvya o kĩsio kĩnene. Na tweethĩwa twamanya ũvoo wa ũũ mwaki, nĩtũvikie vo, twatetheanĩsya vamwe na community, na twavikĩa kũvosya ũũ mwaki. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩ kũmũ na nĩ kũvyũ mũno. Mavuti nĩ momũ na nĩmeũkwata mwaki kwa mĩtũkĩ. Kethĩwa mũndũ nũkwĩthĩwa na vata wa ũvĩvya kĩndũ mũũndanĩ kwake, avikĩe ũtũtavya, kana tũvikĩe kwĩthĩa tũtonya kwĩka controlled burning, kana mwaki ũtonya ũsiĩĩka. Akakũnĩa chief report, na vamwe na chief na atongoi ala angĩ me kĩsionĩ, tũvikĩe kũmanya nĩ kana tũvikĩe ũtetheanĩsya mwaki ũikavikĩe ũkwata, na ũikavikĩe ũvikĩe ũtethya kwananga kĩtheka. Kĩtumi nũndũ kĩthekanĩ vaa novo twĩ na syĩw'ũ ila tũenda ũsũvĩa, ve na malĩ ya mĩtĩ ila twaĩlĩte ũsũvĩa, na twĩ ĩvindanĩ ĩthũku ĩla kwĩ na ũalyũku wa nzeve, na tũkaendeea na ũlekya malĩ ĩla yĩ kĩthekanĩ yanangĩke, nzeve yĩendeea na ũthũka, na tũyĩendeea na ũthĩna. Kwondũ ũu, nĩ wĩto tũkũkũlya nĩ kana kĩla ũmwe w'onthe eyumĩe, tũkwatĩanĩe vamwe ĩvindanĩ yĩĩ kũmũ, wĩthĩe nĩtwavikĩĩa kũsũvĩa itheka, o na kũu kwitũ kũikethĩwe na myaki na kũikavikĩe kwanangĩka. Ta vavikĩa kwĩthĩwa vailyĩ ũu, tũkeethĩwa tũsũvĩĩte mawĩkalo maitũ na mothyũlũlũko maitũ. Tũthi ngalĩko sya Kitui, mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, Catherine Njoroge, nĩwakũlya aĩmi ma maembe kwĩyumĩlya na kũendeea kũthoosya maembe kwĩ kĩkundi kya Mwingi Horticultural Farmers Cooperative. Kĩkundi kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩinyasya maembe kũseũvya mango flakes nzikaĩonĩ sya kwongelanga lato na kwaĩlya mĩkalĩle ya ũĩmi. Furahi kuona wakulima wamejiunga kwa cooperative society ambayo inaitwa Mwingi Horticultural Cooperative Society, na wana market maembe ambayo inafanywa value addition. So tumefurahi sana kwa sababu wameanza kutengeneza mango flakes. Wale ambao wanaleta product hapa waongeze capacity yao, ndio tupate ajira kwa vijana wetu. Tuhakikishe kwamba hawa wakulima wamepata subsidized fertilizer from the national government, ndio waongeze idadi yao, ile idadi ya matunda ambao wanaleta hapa. Na katika wakiongeza idadi, wataongeza ajira kwa wale ambao, kwa sababu currently kuna wale watu ambao wanapata kazi hapa, na tunatarajia wakiongezea idadi ya ile matunda ambao wanaleta hapa, itakuwa manufaa zaidi ya wale ambao hawana kazi. Kama county government, tutaungana na other stakeholders, tuone vile tunaweza saidia, especially in trainings kwa wakulima na wale wafanyikazi wa hapa, so that at least we get good quality of the product that are coming from here, na trainings za wakulima pia. Tumeongeza kiwango cha kuzalisha maembe. Tutapia ungana na wao kwa kipindi cha marketing so that the product are out in the market. Kwa hivyo badala ya kutengeneza juice, tunatengeneza flakes, na tuko na cooperative 11 kwa county, na hizo cooperatives zote zinafanya kazi kama hii. Our Excellency the President na timu yake, both the national government and the county government, we want support which is focused, which is issue driven, which is getting our products from here to Nairobi. to markets regionally, to markets internationally. And there is no better product than what we are selling here, which we can give the people, the rest of Kenya. Flakes, the snacking industry now imeanza kukua. Watu wengi wanataka kukula snacks, sio kutoka kwa sukari, sio kutoka kwa vitu zingine ambazo si organic. Hii maembe ni organic. Tuko na wafanyikazi over 50 wale tumetrain, ingawa saa ingine sababu ya uchache ya dryer hawaingii wote kazini, lakini tukipata dryers nyingi na still wako wengi wanarika sababu kazi hakuna. Tũsonga na mbee nĩ ũnengelelye maũvoo makonetye kĩsomo. Ve na wia wa masukulu ma secondary kwĩthĩwa na ũvungũlu wa mbesa sya kũendeesya sukulu kumana na amanyĩw'a kũoleka myaka yũkĩte, na mũno mwaka wa 2025, ĩtina wa kĩlasi kya nyanya kya mũthya kũlika Form 1 mwakanĩ tũendete. Ũu nĩ kwĩanana na amwe ma alimũ anene ma masukulu kauta kauntinĩ ya Makueni, ala maneena nthĩnĩ wa ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a ma Form 1. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. No kavindanĩ kaa ũandĩkĩthya wa amanyĩw'a ma kĩlasi kya mbee masukulunĩ wanzĩisye, sukulu kauta vaa Makueni ikĩyova kavyũ kũlĩ kũmina ĩseso yĩ mũthenya wa mbee na ũandĩkĩthya mũnene wa namba ya amanyĩw'a asu. Sukulu nene ta Mũkaa Boys, Mũkaa Girls, Makueni Girls, Mwaani Girls, Makueni Boys ikĩandĩkĩthya ũtalo wĩ ĩũlũ wa amanyĩw'a. Kumĩlĩla kyumwa kĩĩ ũmũnthĩ mbaka mwisho wa kyumwa kĩĩ, vala reporting will be taking place, kana nĩkwĩtha ĩendee. Na kũvika vu, syana 150 nĩsyaripoti vaa sukulunĩ witũ, kwonany'a kana reporting ya mwaka ũũ nĩ nzeo, o na kau kwĩna mathĩna maingĩ. Today is the day we are receiving Form 1s. Right now we have received about 250, that is by 1 p.m. We expect to receive about 400. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, nthĩnĩ wa ũneenany'a na alimũ anene kana ma principal kauta masukulunĩ asu, nĩmaelesya kana mwaka ũkĩte wa 2025, sukulu mbingĩ nitonya ũtiwa na ũtalo mũnini wa syana kana wa amanyĩw'a, ũndũ ũla ũtonya kũete ũvĩngĩĩsĩku nthĩnĩ wa ũkwati wa ilovia ila siendeeasya sukulu. Ĩkĩlilikanwa kana syana sya mwĩso sya kĩlasi kya nyanya syĩthela mwaka twathi, na ũu umanwa na kĩsomo kya CBC kũete sekondalĩ ya nthĩ kana junior secondary ila ikwendeew'a nthĩnĩ wa sukulu sya mũsingi. In 2025, there will be no Form 1 class. Generally, this is the second last 844 Form 1 class to be admitted. There are implications of not having one class in 2025. One, the school will only be having three classes, yet the establishment will still remain for four classes. This means that in terms of financing some of the activities in the school, it will be difficult. In the year 2025, we shall not have Form 1s. And this one will be a crisis, mostly in running the schools. Would like to request the ministry, if it is possible, to transfer the grade 9 to the secondary schools. Mwalimũ mũnene wa Mũkaa Boys akĩelesya kana oyu nĩmaendee na kwosa namba ya ĩũlũ ya amanyĩw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũlinda yana myaka yũkĩte. And as a result of that, we've increased the number of Form 1s this year from 335 to 432 for this year. Then next year, as we admit the last 844 class, we also increase the intake to 560, so that we take care of the class that will not be there in 2025. Makueni Girls, Mbooni Girls na Mwaani Girls nĩ imwe wa sukulu sya 8 vaa Makueni ila inekĩte nesa nthĩnĩ wa matokeo ma mũtiani wa KCSE, nayo Makueni Boys na Mũkaa Boys nĩ imwe wa katĩ wa sukulu sya imwana ila syĩkaa nesa nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Sawa, Caleb. Ngwatanĩo ya makambuni ma kĩmbene ala manenganae ũsesei kwa ĩsyĩtwa Protective Security Industry Association, PSIA, nĩyenda silikalĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa ũla ũmaũngamĩte athũkũmi kana ũũngamĩte ũthũkũmi wa makambuni a Private Security Regulator Authority yĩatĩĩe mĩao nthĩnĩ wa ũnengani wa mavalũa ma ũthũkũmi kana licenses. Ũu nĩ ĩtina wa kumbũka kana kwĩ amwe ma makambuni mavikĩte kũnewa mavalũa ma ũthũkũmi kwa nzĩa itekũeleeka. Ve nzĩa yumĩlile kũya wesa ĩthĩa authority ĩla yaĩle ĩthwa ĩinengana licenses kwa makambuni 2000 na ĩũlũ na 2000 na mbee, nĩmaĩle ũnewa license, na amwe ma asu methĩĩtwe maithũkũma wĩa ũsu na maandĩkanĩte kwa mbee wa myaka 40. Na yu ũmũnthĩ nĩmatw'ĩkĩthiw'e kana nĩmaĩle kũnewa license ĩngĩ. Tũi na thĩna na license ĩsu, ĩndĩ twĩasya ĩ nzĩa ĩsu ya kũnewa ĩ license yaĩle ĩthwa yĩ nzĩa nzeo, yĩ na process na structure na o ĩthwa yĩ transparent. Ũkesa ĩthĩa kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nauma vaa nethi vaya, nauma vaa nethi vaya, na ĩndĩ mũno naĩle ũĩva mbesa siana ata nĩ kenda ĩndĩ nganewa license ĩsu. Kambuni isu nĩsyaĩle ũtavw'a syaĩle kũĩva mbesa siana, nũndũ Act ĩsu ya 2016 nĩyaĩtye kana vethwe na regulations, na ũmũnthĩ tũyaaĩsa ũnewa regulations. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu nĩmo ũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu. Na ĩvia yĩkĩe energy isu ya ũthatu isu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Nĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mathaa ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavya ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ila syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩĩkwa, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, o na mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũya nithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, silikalĩ nĩendee kwĩkĩa kĩthito kya kũvetanga syĩko nzaũ sya ũwau wa mũthelo kũla kwĩ amũika, ila kwĩanana na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩ mũisyo kwa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Kĩtuminĩ kĩĩ, silikalĩ ĩasya nĩyĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa maũndũ atatũ kwa vamwe ala meũthĩny'a amũika, ala nĩ kũitava kwa eĩtu, kũkwatwa nĩ ũwau wa mũthelo na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. HIV AIDS challenge in Kenya is coming back. Though the numbers have reduced drastically, we have a new challenge of our young people, the young population, the adolescent age, the teenagers, and it's quite worrisome because that is the generation that we rely on for developing this country, and that is a group that is mostly affected, and especially so during the COVID period. I think this of our young people staying at home and interactions among young people and being quite a bit irresponsible and probably lack of proper knowledge and education in matters HIV and AIDS has led to serious rise in number of infections as well as teenage pregnancies. We must encourage local manufacturing, and what this office is doing is to unlock bureaucracy and red tape. The president has created a ministry for trade, investment and industry to have partnership with investors from across the world. Tũlike mathaũnĩ, minista wa ũtandĩthya na kĩthĩo kaũntĩnĩ ya Makueni, Peter Mumo, easya kana mũvĩa ũũ nĩũendee kwĩkĩa mĩvango mĩthĩanu na ũla wa mathaũ kũĩkĩĩthya kana kaũntĩ ya Makueni nĩũnĩka na inengo kĩvathũkany'o sya mathaũ isionĩ sya ndũanĩ. Aineena kavindanĩ kala evikĩte nthĩnĩ wa amwe ma mathaũ ala matwaiwe wadinĩ ya Ngumo kaũntĩnĩ ya Makueni, Nyamai nũwetie kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkwona amũika ala mena inengo maitandĩthya inengo syoo na kwĩyetea vaita vamwe na kũetea vaita kaũntĩ ya Makueni. Tũkwatanĩte na department ya sports vaa Makueni County, nĩ tũũkwatana nĩ kenda tũ make sure kana nthĩnĩ wa mathaũ nĩtwamosa ta ĩmwe katĩ ka viasala ila tũkũnaa, nũndũ nĩtwĩsĩ talent nĩ product nzeo ĩtonya kũtewa vaa Kenya na nthĩ sya nza, na ĩkainwa ũtũi witũ, na ĩkainwa kaũntĩ yitũ na nthĩ yitũ vandũ vanene mũno twatandĩthya talendi ĩsu nesa. Kya kelĩ, kwa atandĩthya maitũ, kwĩsĩla mathaũ nĩvakwatĩkanaa platform nene vyũ ya kwĩka advertisement ya syĩndũ, na andũ maka push agenda ya kwonany'a syĩndũ ila syendeeye. Ala matesaa syĩndũ sya agriculture makoka makonany'a, ala matesaa syĩndũ sya mathaũ makoka makonany'a. Kwoou avenue ii sya sports twenda kũthuthya atandĩthya maitũ methĩe mayũka kwĩka advertisement kwĩsĩla vala syĩ. Kya mwisho, nenda kwĩasya kana kwĩsĩla mathaũnĩ maitũ nĩ tũkwĩthĩa tũyenda kũmalikany'a na maũndũ ma culture, nĩ kenda andũ maitũ ala talented entertainers, aini maitũ ma kĩthĩo na ma mĩtalatala ĩla ĩngĩ, wĩse ĩthĩa nĩmakwata platform sya kũka kũ showcase mbathi syoo ũndũ nthĩ sya nza methaa mayĩka ĩvinda ya half time na ĩla mathaũ maendee. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Stephen Mwema, mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya na onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.